Oi, me a ungil el sils el mo er a tirke el kuk mo sebechel el tune in el mei er a Kausisechakl er a afternoon. E a chelecha el sils e ng di ngak me a Ngirmang a ki mo omes er a, e a kmal mekngit a eanged me aki kora di kemam el terung, di a Jackson a mla ngii a chelsengul e el a mei er a chelecha el weekend me ng mo sebechel el kuk mei er a next week. A Kambes a dirrek ngar er a ukeruul el mo latk el kirel a Kambes e me a doluluuch el kirel me sebechel el mereched el mo ungil. E chelecha el sils e ak mo dersii a olkingel e kora Ngirmang me ke mo kuk melemolem me aike el kora subject er kau. E te kora mesaod aike el kuk kired el smaod er chelechang. Ke kmal mesulang olkingel e kora. Mada, kmal ungil sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebeched el dmak er chelechang. Ke kmal mesaul me kede kuk mo, chelecha el taem e kuk next 1 hour e kede kuk mo omes aike el ngii a tekoi el mla duubech er a beluad me klou a ultutelel el tekoi, e uasei ng kuk ua ngera aike el kangkester er a klengar er kid. Klou a ultutelel a bo domes aika el tekoi el kede medengei el uasei a beluu er a Belau a kmal mla mengodech. Betok a tekoi el mla duubech, el beches el tekoi el mei er kid me a mechut el tekoi el di mla ngar er ngii el omtebechel a klengar er kid, me klou a ultutelel a domes. Ng kora kemam el kuk mla mo meklou el chad el mla merutech a betok el tekoi, mla ngar er a betok el ringel, me a dirrek el ungil tekoi. A dirrek el kuk tia el techall el mo sebeched el kuk mo kaodengei el kirel. Me ak medengei el uasei, kemiu a mla medengei el uasei a rubekul Belau a mo kldibel er a chelecha el mei el ongedei me a ongeua el ureor, 15, 14 el kebesengil a buil, el mo mengedmokl er sel mo mengongedei el ongdibel er a rubak er Belau el mla lemuchel er a 2022, e me ng ngar er ngii er a 2024, e tia el mo merek el rak, e chelechang kuk mo mengongedei. Me tia el mo merek el rak e te mlo kldibel a rubak e ng ngar er ngii a uldasu el mo llach el tir a kildmeklii. Kemam a mla er sei me lumes el ua bo longesadel, me a lechub e mo mesmechokl aike el mondai me a klautok er kid er a tekoi er a dui, er a mo er a kerrekeriil, me ng mla tomall a betok el deleongel er a ongalek me a telungalek me a kebliil me a beluu. Me ng dirrek el uchul e ng ua kede mla obii e mo kautok. Me sel de uaisei e kede medengei el uasei ngii di el cheldebechel er a beluu me a klaungalek er kid me a beluad a mo mechitechut er sel bo el klou a klautok er a chelsel. Me sel uldasu el ngar er ngii a rechad er a llach el tedei el obengterir a rubekul Belau te mesaod er ngii el uasei mo llach el mo bleketakl el uasei sel ta el lemetutk a rubak er a rurot el uasei ng mo rubak, e mengakl er ngii er a klobak, e sei kid e ng mla mo merek. Ng mo diak el sebechel a kort el mo soiseb er a chelsel el mo mesaod er ngii, me ng rebek el chad a mo oltirakl er ngii. Ng di ng ngar er ngii kid el uasei a lsekum ng ngar er ngii a kmal klou el uchul el mo tuobed el mo omolt, e ng sebechel mo er a kort. Engdi kede medengei el uasei sel lebo er a kort a ua tia kid el tekoi e tirke el mo mechitechut a mo harau er a 23 el kluk. 23 el kluk el mo er a chad er a llach me a mo songai er tirka el chad el omesisiich. Engdi kede medengei el uasei tia el llach er sel kot el mo durokl, tia el uldasu el mo llach er sel mo durokl el mo er a Olbiil er a Kelulau, e te rirellii a hearing er ngii. Ng ngar er ngii a orrenges buai er chelecha el rak, sel chelecha el rak. E tia mlo er a tia el mlo merek el rak, e dimlak el mekedmokl er a beches el olbiil, a mechut el olbiil, me a beches el olbiil a ultebedii. E kede medengei el uasei a Bilung a ilteklterir a remechas er a Belau, tirke el mengeteklii a remechas el mo er a Olbiil er a Kelulau er a Senate er a hearing, me te dilu el kmal obdingel el tekoi el ulemtok er ngii. Me ng uaisei, me ng ua el kora mlo cherellakl, el tia el mo merek el Sunday, e a Senate a kilengei er ngii. Kilengei er ngii el mo llach, me ng dirk mo er a House, e chelechang a lsekum a House a kongei er ngii a President a sign er ngii el mo llach. Me ng telolem el chad er a Senate a ulemtok er ngii, e tetiu a uldubech er ngii. Me ng mlo tekoi me ng ngar er a medal a House er chelechang. Me ng kired el mo ungil me le ng tiang a mo kangkei er kid el rokui. E kemam el mla chad er a llach el mla mo er a kort e ngak e, bo er a idung a sel kumechur a ngar er a me delluich a case er ngak, er aika el merekong el 50 el rak, ngak a mle chad er a llach er a bitang, me a lluich a chad er a bitang. El kirel a tekoi er a dui, me a tekoi er a chutem, me a tekoi er a siukang, el mo kangkei er a tekoi er a dui. Me ng kmal meringel e aika sel lemetemall a delongeled e de bo er a kort. Aike el tekoi el medung er a kort, a kmal mo, kmal obdingel me sel bo lemerek e de cheltachat e bliil el melai a rak. Bebil a taem ng diak deluut el mo dmak. O, ng diak deluut el mo dmak. Me ng kirel mesmechokl a tia kid el tekoi le ng, a kumes er ngii er chelechang e kede blii e mo kautok el mo lmuut a tekoi er a kemeldiil me a tekoi er a chutem me a tekoi er a delengchokl me a ikel, me tiang a di ta er a rael el loia ngii e sebeched el telkib el omes el uase tia el bla dengar er ngii el beches el beluulechad el ngar er ngii a uchetemel a llach me a tekoi el mo er a kort. E de sisebengii me tia el kuk, aika kid el kuk irechar a mla mo tela el rak el ngar er ngii el tekoi er a klobak me a omerredel. Kede mekerang e remuul me ng diak el sal kmal mo meringel a klengar er kid, me ngak a kmal ungil el orrenges er tirke el mechas. Me ng di mo bleketakl. Kumes er ngii, te ulemes er ngii el uase, tia a bo loua e kom mo melai a klisichir a remechas. Di ngak a kmal bleketakl er a uldesuek. Tia melisiich er a sel, uase, tia kid, a rurot a melutk. E a rubak a kongei. Me sel bill a uasei, a lsekum ng meketiit el uasei, tirke el ourrot el melutk, tirke el mera el ourrot el doltirakl a siukang kirir el melutk. Me sel mo er tirke el rubak, tirke el dellii a rubak, tirke el kirir el rubak el ngar sei, e kongei me a lechub e ng diak. Me ng smisichii a siukang er kid. Ng di ng ua a kat el uasei a lsekum ng oba a case er kau el mo er a kort, ng kirem mo medengei el uasei mo mesisiich er tiang. Le lak, e ko bals a kmal klou. Me ng sei kid a kuk di osengek er ngii, di a kumes e ngar er a medal a House. Le lsekum ng diak el kengei er a ua tia el kuk, ng diak el sebeched el uasei ng mui el sumeklii tia el mondai. Ng di kuk ngar er ngii a bla el bo lerellii, kuk ngar er ngii bo lerellii. Ng diak el sebeched el kuk di expect el uasei tiang a solution a lechub e ng sumeklii tia el mondai le ng. Ng di kuk kudmeklii a telkib. Sei kid e. Ng diak a kumdasu el uaseng. Sel lengar er ngii a mondai er ngii er a rurot me a rubekul Belau me a rokui el telengtengil a siukang er a beluu er a Belau. E ng kired el di kid el judge er kid. Le kurrenges er a, kede dirrek el mlo pay attention er ngii le tia ng ua el bla el crossover, el tirke el decide el uasei te ngera mo rubak, tirka el chad er a beluu el milengilt er a llach. Le tia el llach el bechad dongetmokl er ngii. Me ng kuk di uldesuek a kuk uasei tia mengal mririr tia el tekoi er a klebelau er kid er a urengelii. Le aike el tekingel a remechesil Belau el mlo er a Olbiil er a Kelulau. Sel dorrenges er ngii el rokui a problem, me ng sel kumtab aika el rokui a problem, a problem tirka el mechas. Le ng a tedobech el mechas a tutkau, e a tedobech a tutkak. E a deruul el mechang e kid a tirka el milutk er kid a teru el udos. E a kerrekeriil a mla mo betok el taem el derengesii a kau, me ng tekingiu el eko er a blimiu. Uaisei el case er a Ngerchelong. Exactly. Le ng Ng kuk ngodech a kerebil a klengar er a mededaes el government, me a kerebil a klengar er a klechibelau er kid. Le ua ikau ke di meruul a omoruul a ta er a klebesei, e a rurot er a blimiu a se ng diak, bo mnguu a Moses el me bo el Ngirmang. Ng diak a majority me a minority vote er a se kid el cheldecheduch. Me kede di ngoititerir el mo er a klobak er a Melekeok, e a lekengei er ngii ng true, ke. Me ng ak kora kmal confused. Le chelecha ta er a klou el mondai a se tirka el ngar er ngii a dimlak lmututk er a meremalt el ourrot. Me te erase er kau kid a lmuut el omuchel. Le sel mla se kid el proposal er a ngar er a medal a Congress. E tirke el ngar er ngii a mla confirm er tir a llach. Me a lsekum ke mo challenge er tir, you have to pay $20,000. Obo mechitechut. Obo mechitechut. I see. E a $20,000 a rakt el kerrekeriil, me a lmuut el another 20, me tiang a er a 50,000 telang. Me ak kora simbai er ngii el uase, tia kid el bai tia kid a mo uchul, el mad a siukang er a Belau. E me ng di kede try el meruul er ngii. Me tia el klkat a mo ba tia el kirel keruul a lechub e bai rullii ko. Me kede metkat er ngii, e. Tirke el di kangerechelir a siukang, for example, tirka el delegate er aika el beluu er a Belau el rokui a diak a kangkei er tir a siukang er a Belau. Dimlak a ta er tir el mengilt el kora oeak a ourrot. Te milengilt el oeak a kid a di chad er a beluu el me bai majority. Ng government er a idea a dengar er ngii. Me sel lmuut tia el idea el soiseb er a government er a rolel me a rasech. E a kumdasu e ng, to me, e a kumerang se tia mridii tia el diak lekedmeklii. Ng kmal ungil e kede oltirakl. Kid a kuk soad a teletael a llach me ko se, oi, mrellii a llach. Di kom imagine er a rechad el diak a kangkei er tir er tia el tekoi, el vote no. Kuk di delegate er a Oreor a tir a tekoi er a siukang me ng odersii a chimal me ng diak lemengai. Le lak lemengai, milengar er a Senate, milengar er a House. Milengar er a Senate. E lak lemengai er a House, kede mo siik er a, te ngar er a mle vote no. E a debong e lak a kangkei er tir, ng kuk diak el sorir el mo mesaod a klobak, le tirka diak a klengar er tir er a. And then e kede a delongelir a remeteet me a re elected leaders. Ak kuk di oba el mo er sei kid. Oh, diak le sel lsekum me ng diak derellii a ua tiang. E so, at least e ng kuk one step. E a lsekum in order to take a two or three steps, you have to take one step. El kuk telkib el oserchii tiang, me ng diak, le sel iti tiang, kuk me, kede mer tia el dengar er ngii. Sel a kid a mera el mla breed aika el mera el mo meringel el mondai. O, me a hamlet chief me te kautok, me a keblei. Tia kede mekerang er ngii, me ng uaisei el case, tirke el teru el cousins er tia el mo Ngiraurek. Tia el bo kumes a Mathias, a Norang, me a Neuel, ng uaisei. Ng mo er a blimim mo sa, tirka first cousins. O, me ng sel bo el uaisei kid e mekerang, e me kid, tia kid el dui a mo er a Olbiil er a Ngerchelong. Olbiil er a Ngerchelong a kuk mla ngiltii a chimong, me a chimong a kuk ngar er ngii el, di ua tia el Council of Chiefs er chelechang. Tia el, tirka kid el meruul a ultuteklir. A Ngaimis a uaseng Shallum. E tirka kid el rubak a uaseng Surangel. Tirke el rubak er a Imeliik a uaseng, me a rurot er a Imeliik a uaseng Kalistus a Rengulbai. A legislature er a Imeliik a uaseng Rengulbai a Kalobekul. Oh. A Yukiwo. Yukiwo. Me aika sel bo el uaisei kede mekerang. El a uaisei kid. For example, a denguu el mo er a tekoi er a Imeliik. Mesuub el mo bechelelii a babier e kede omuchel. Oi, tirka. E ng mekerang, tirka mla mo er a kerrekeriil e mo tuobed a hangkets. Ia, me a doltirakl er a information el dolab. Ia, a Kalistus a Rengulbai el mlengilt er a rurot er chelecha el taem. Oh, I see. Ngike el klou el obekul a Rengulbai el orreked er ngii a rubekul Belau el Rengulbai. Aika a rurot a mla diki. Oi. Me chelechang ngka el Kalistus, ng meltutakl er tirka el Council of Chiefs. Ak telkib el medengelii tia el, Ngak tia el melekoi a mle chad er a llach. Mle chad er a llach. Ak tia el mle chad er a llach. A Yukiwo el Rengulbai. E a chad er a llach er a Hachuich el Rengulbai. E chelechang a ki mo er a kort, e a kuk Fred el Andres a kuk challenge er a Hachuich. Mo sa Raimul. Oi. E a kuk Yukio Kalistus a mechas a me testify er a kort el uasei, aki mla di king el a. Me a judge a otebedii a decision er ngii el uasei, kau el Yukio a diak rubak. Rubak, me ng diak el sebechem el revolve er a Land Authority er a Imeliik, e a lsekum ke rubak e ke ngar er a Land Authority. Oi. E ng di kuk osisiu el judge a uasei, e ng di kau el Hachuich a rubak me, oi, ke sa er a Imul me ke ngar er a Land Authority. Me sel uaisei kid me, kede mekerang. No, me aki melekoi el mo er a rechad er a rubekul Belau a sei. Ng di aki mo tebedii a sei, kam ngera telemellel. E ng di mei me aki mo tebedii. Oi, ngera telemellel. E a remechas er tia el kebliil a uasei, kemam a meluut, e kemam a mla tebedii. E di aki mo saod er a eko er kemiu el uasei, o, ngera uchul. Le ng klisicham el meluut, ke klisicham el ulemes me aki mla isei. Me kede mekerang. Kede mekerang. Ak omdasu a ikel already ngar er ngii, a doltirakl er tia kid el uldasu. A ikel already ngar er ngii, whether te mle right, te mle wrong a klobak er a ikel beluu el kongei. A dikea rolel el mengubet e ng kmo mengoit a 20 mo er a 50 mo er a 8000 el mo melubet er ngii el rubak. Ua Irrai el debo er a ta er a cheldecheduch e Ngiraked a Robert, a debo er a ta er a cheldecheduch e Ngiraked a Yuki. Me ng diak lekautok. Aika diak lekautok, le ng te di kautok er a blirir, te kautok er ker. Ng di omkuk bo er sel ngar er ngii a Robert e ng Ngiraked. Sel bo el Yuki, e Ngiraked. Me ng end up el teblo Ngiraked. Me te sei te mekerang, te bak el terung e kede mo er a kot el uchul. Ng diak, me sei a uchul me ng klou a ultutelel er chelecha el tia kid el ongdibel el merael mei er a chelecha el mei el Sunday. Ia, a rubekul Belau a kirir el smecheklii tiang el teletael er a mo mengesadel a, me te telkib el klou a budech er a delongelel aika el kebliil me a di kekerei el klautok. Uaisei. Me ng a kumes er sel ioter a cheldecheduch er a chelecha el mei el eru el klebesei. E ng chimo er a tekoi el dimlak el ngar er a chelsel a kumes er ngii er a 2 weeks ago sel tebedii a agenda. Ng di tekoi er a mekngit el kar a agenda. E te mla tebedii a mo mesaod a ngerechelir a klobak. E sei kid a kmal klou a ultutelel e ng chelechang kmal mla mecheuid, ka medengei el ke mesaod a siukang e mesaod aika el tekoi er a cheldecheduch me a bingel a udoud me aikang. E ka kumes er kau, ke kuk dirrek el mla sel bebil e kuk di rullii a teletael er a cheldecheduch, sel siseb a udoud er a cheldecheduch er a ngka el medal sechal. E ke di ngmai el msa a buch. Ng sei di ngmai el msa, ng kuk, oi, e kuk kemam el bebil a omiil el uasei ng kuk ua mo er ker me a mo er ker. Mo er ker, me ng uaisei kid me ng chelechang ng klou a ultutelel el mesaod. Le ng a lak a kumes er ngii, chelechang te mo mesaod a mekngit el kar a ta er a tekoi el bo losaod er ngii. E mera el tekoi le ng kmal, tia kmal mla mo klou a mekngit el kar, kmal kirel soadel. Ng di kumes a rubekul Belau e ng techebuul a bo losaod er ngii le ng diak a klisichir er ngii, e diak a ududir, ng diak a bosir, ng diak a blil a kelebus er tir, me a rebulis el sebechir, le tiang a tekoi er a otutel a llach, a tekoi er a rebulis, oi, me a tekoi er a kerrekeriil. Me ng sel lsekum a rubak a kuk mo mesaod er ngii me aika kuk omdasu er ngii el uasei, kele kuk bai uchul e bo lemechitechut, le ng diak el sebechel e ke medengei. Aika kid a bul mla meruul er Oreor, me a rua Ngaraard, me aikang. E a usbechel a mekngit el kar a lmuut el mla daber er a se er a loruul a bul er tia el mlo merek el rak. Me ng a kired el omes er ngii el uasei, tiang mekerang e mo msa, ngak a ak di omdasu er ngii el tekoi. Le ng mla ngar er ngii a rechad el kmeed er ngak a mla mechiseksikt er ngii. Aika kmal meringel. Ng uaisei, e ng di a kumdasu a kmal blak a renguk el omdasu tia el meeting er a rubekul Belau me a ngerang. A kumdasu ng di chimo el tekoi a define er a conference er a rubekul Belau. Tia el nglir a rechad er Belau. Le tia el kuk kabelment el dulutk er ngii el mong a ua le kora di, ng kora ua le beot el tekoi tia el mla duubech el mei er a beluu er a Belau. A rengeleked el melai a kar me a kar el ngar er a beluu er a Belau me a rechad er a ngodech el beluu el oltuu a kar me a ngerang. A ua le kora diak, ng ua le kora diak a emergency el declare er ngii a kabelment er a Belau el uasei, dotirii tia. Me tia el loruul er ngii a rubekul Belau, to me ak mesa el uasei ng lengelir a rechad er a Belau Lomes el uasei, tia el belumam a mla metemall er a tekoi er a mekngit el kar. E kemiu a ki mulutk er kemiu el chad el rokui, a mechesang a rekmo ngerang. Le obo er a budget er Belau, ng diak a chimo el sens el tilobed el mo er tiang. Ng ngar er ngii a llechul a kabelment er Belau el meketeket el ngar er a books el uase tirka kid el mludechem el chad er a ua Sina. For example, ng kirel tir a Sina. Sel fine er ngii el 10,000 dollar, sel 10,000 dollar a mo er a rechad er a drugs. E a rechad er a drugs a ousbech er ngii el arrest er a next el chad er a drugs. Cash money me ng diak mo ruul a PO me a ngerang me a ngerang mo oltobed a udoud, sometime ng emergency, e. Me ng uaisei, e dirrek el debo er a rechad er a beluu te uase, ng di obulis e lebetik er kau el mla me a drugs, e ke mo er a rehab. Ke mo er a ukeruul. E mo merek el lmuut er a uniform er kau el lmuut el me bulis. E a ombuik er a beluu, e ke mechesimer. I see. Me tia el rokir el longetmokl er ngii a rubekul Belau a kumdasu a lengerir a rechad er Belau el kirel ua tia el tekoi. Tia ko mekerang er ngii e di kede olel a sebechekl er kid. E a rengelekam a di kmedung a bamboo a mera er a bdelmam el bo lemekngit a rolel a omelai el kar er tir el bo el lak a ududir e te me a ududir a redemerir me a rederrir. E timam a debo er isei. Sei a diversion er ngak er a uase a uchul me te mekisei a rubekul Belau el mera er ngii. Te di mo olecholt er a rengelir er a chelsel a kabelment er kid el uase, kom mekerang, se kemam a kmal metemall. Di ngak e rak a kmal el beketakl a uldesuek er a uase ngera ikel sebechel el mekedmokl e ka medengei. Aika el merekong el okolem el rak el kau me ngak a mle mesisiich active el kede mle kekerei el chad el 50 a rekid, 50 a rekid el mo lmuut er a 50 er chelechang. A omes a teletael er a Guam, me a Saipan, me a beluulechad, me a ua Mexico, a Merikel, a rolel a melisiich a llach, e omtebechel aika kid el usbechel a mekngit el kar. Ng di kede kongei el uase ng mera el meringel, ng di kumes e ng ngar er ngii a sebeched el remuul. Ak kmal omdasu er ngii le ng uai, chimo el tekoi el kulemes er ngii tia el beches el iosang el 152 million, a tekoi er a se, ngar er ker a udoud el ngar er a chelsel tiang el mo mengedmokl er a ua tia el ureor. Le kumes e tekoi er a udoud, tekoi er a ultutelel a llach, tekoi er a rebulis, me ng kora beot er a uldesuek, ng ngar er ngii a Ollei el ngar er a Babeldaob e ko el mer ngak er a last week. Me se Udelei, ngak a mle chad er a drugs. E ngak a medengei el uase mle chad er a drugs. Ng di mla mo diak. Me ak mla clean er ngak. Le ak mla mo oureor er a state government el ngar er ngii a test er ngii, me ak medengei. Me kid a delak el dengchokl, ak mengedecheduch er kau el uase. Me ak medengelterir a mo lmuut er a rebulis el oungerachel er tia el tekoi er a drugs, el chad er a drugs. Me ak mla melekoi er a ngka el merreder er tir el uase, me bo decheduch e kuuchais. Me a rebulis el ngar tia el beluu e kim ngar er ngii el chad er a drugs. Me ng di ngak, me ak mo, ngera me ke meruul er ngii, uase ak mla tibir a renguk, le ng uase tiang a kired el stop er ngii. Me ng kirir a ngar er a bab el chad er chelechang el mo soiseb er ngii, oltaut er ngii, me ak mo me ngera a solution er kau. Kemam a medengei er tia el beluu se ng techa me techa me techa a chad er a drugs, medengei el uase sel beluu a techa me techa me techa. Medengei el uase ng techa ngike el kingpin el ngar er ngii el beluu el olterau aika. Me ak mo me uase me ng kirir me ng ultirkang. E ng uase, e ngak a willing e mo testify el uase ngka, ng uase, le ng me ak mo, e ng diak omedakt, ng uase Udelei. Ngak a medengei, ngak a mekngit a ksei er ngak el chad. Me ak mla willing el uase a bo kmetemall e ng di ungil, ng di tia a mo diak sebeched el mecherei a rengeleked el, kid tia el di omes er tir. Ng uase tia el blimam, ngera tkul a mlai a di ouang a klebesei. Mo omdesii a llomes me ng di diak a cheliuam. Me sei kid a kirel meruul. Omdasu ng kirel, ikang e rullii el mo special force, me a kmal mo klou el debechel el di tmuu el ochotii a chad e mo kulebesengii. Oi, identify er kid, medengei el uase, ka medengei el uase, se omngar er a Ngerongel, omngar er a Ngerbeched, me a Melekeok, me a Ngaraard, me a Ngiwal, kede medengei el uase te ua tang a involve er aikang. Ngera me ng diak a sebeched el kuk mo release er ngii, oi, e msa kelebesengei el meringel. Medengei el uase a kelebus er tiang a ngar er ngii a 50 years, me a 25 years, me a 1 million, me a, ng dirkak a ta el mo er a ikel mo. A di last el comment er ngak el mo er tiang. A rechad el olterau a drugs, me a rechad er a drugs a mellonges a rengrir. Ng diak el sebeched el kora di uase, Joel, me te mo arrest a, tirka kede smart. A kumdasu e ng usbechall a Ng usbechall er a remellomes a rengrir el chad me a kabelment el rokir. El, for example, a lsekum ke witness er a kabelment, e a protection a eko er kau. Aikid a bebil er a tekoi el kirel a kabelment el kmo ng te betok el chad el kmal medengei el uasei ngka el tonari er kemam a chad er a mekngit el kar. Ng di ke medakt. Ng di ke de medektang me chelecha tia el lengeled me a dekted a mla mo olengerir a rubekul Belau. That's a very dangerous movement. Tia el rokir el beluu a mla mo olengerir a rubekul Belau el uasei, ka me de oker tia el rokir el system el uasei, kid kede mla mo ngkong, ka dang sebeched el move on. Le lsekum ng mo er ngii a conference e diak a ngar er a result er ngii, le a rechad el menilt a kuk uasei ka di tekingir a rubak. You know? I see. E kede mekeskel. Ak di nguu el mo sei a last el tekingel el tiang. Ng diak el ta er a tekoi a kid a medengei el uasei, a taem er a Siabal, me a uchelel a trajectory, e tirke el chad er a Belau el remuul aike el oberaod el ngerang el ua kodall me aikang, a mo kelebus a Ruk, mo kelebus a Saipan. Me a lechub e te mo kelebus a rua Meri me a Tochobei. I see. Me a ko se chelecha el mla mo kirel a ongit a ngeseu er a rebulis er a Merikel, me a ua Huriping, me a Guam, ngosukid el mo, e sei kid a kuk ua central prison er a ta er a beluu er a rua Ruk, ngike el mesimer el sel tobed a chad e, that's it. Medengei el uasei, ta el bo klsimer sel, ng diak lluut el mo rullii. A ng di kumdasu el uasei, kid tia el bai mondai el ngar er a bebul a tebel, tirke el kuk te ngerang er a ikei, a sorir a lobteterir. Uaisei. Sorir a lobteterir, me ng mla mo klou el mondai er a rubekul Belau me a remerreder er a Belau el rokui el uasei, a tirka a temei e te diak. Di sei kid a mle soak el dudul e. Ka kuk bo er a ta, tekoi er a omenged. A kumdasu e ng se tia el fishing right el, a kumdasu e ng bekord a ngar er a eim el rak el kakoad er a delongeled el uasei, kede omuul er a Belau. E chelecha se er a leme, lsekum kom recall, se er a leme Tennō Heiga. Ngike el Tennō Heiga, a remerreder er a Siabal. E sel speech er ngii a dirrek el mo kmo sei, a ta er a kot el ungil deleuill er a delongeled a tekoi er a omenged. A lsekum everybody will recall a statement er ngii. Fishing a mle one of good reason why kede dmak el beluu. E le a kumes er ngii e ng mla lmuut el bring it back. A rechad er a Siabal ngar tiang, ngar er a bab el chad el mesaod er a tekoi er a omenged el. E kid a diak a kora delegation er kid el mo dengchokl er kid me tir a ua, le tirka mekngit er tir el tolab a record er kid el tolab a rengud. Uaisei. Me ng sel bo de ua le tirka, kid a kede mistake. A le kuk uaisei, a le kuk uaisei, no? Ngera uldesuem kirel sei? Ngak a mle interview tirka el chad er a Siabal er sel kot el ureor. E te meskak a babier el uaisei me ak, te mengedecheduch e ngak a omes. Olek, ng kmal mlo mechas a renguk, ngak a kmal uldubech er tia el PNMS, me a Marine Sanctuary, tia meruul er a 2015 e kede medengei. Me true el rak. O, e ng di mlo ureor er a 2020. Me ng ua el bla bo el eim el rak. E ngak a kmal uldubech er ngii. E ng di chelecha sel ongit er a chad er a Siabal a uasei, mo ngosecheklii el mo 50 el basent, e chelechang el 20 el basent a ikel ngar er a er tir. O, me tirka el, aika el teblo el kombalii er a Belau el ngerel a ikrel el moll, me ng dirrek el te kmal mla mo olengit el uasei tia kmal kekerei, kmal mekesai, e aika el ngikel, aika di remurt, aika el tuna di remurt el ngikel er tia el Pacific. I see. Ng diak el sebeched el conserve er tir el uasei, e kede me tia el stop er a Belau, er a chelsel tia el 200 miles er kid, me te mera ngar tia a kede mo kerou el mo klou, mo klou sebeched el mo mengereel, ng diak. Aika bai olta statistics. Aika ngar tia sel lebo er a FSM me a Marshall e te bai ngar sei bai mengereel. E mla mo meklou. Me ng mera el kmo se tia mera el tekoi kid el mesa el uasei, oi, kede mo er a eomel. Ng di kumdes er tia el, obo, a rebebil er a chad a mengereker er aikang. Betok ikang. E kid a mengeluolu aikang, e omdasu el uasei ng sel di ngar er a debed. Ng kmal kired el omdasu el uasei tia, ng uldesuel el tekoi. Ng mo kired el ng te di chad er a Okinawa a ngar er a beluad, me aika el teblo el kombalii er a beluad. E tir me te uaisei, me sei, aki katotaod er tia el 20 el basent, e diak a ngikel. Me ak kmo sei, mera el, a kumdasu, le ng sel debo domes er ngii a chad er a Siabal, a kmal bleketakl el uasei, kemam a ngar er a, kemam a chad er a, me ng ngikel, me meskemam a techall er tia kid el kim ngar er ngii. E mo mes aika el ngeseu er tir, el mer kid e ngar er a 31 el miliol er a kuk kmal di ngeseu er a tekoi er aika el tekoi er a omenged. El omengeluch er kid e tirka a sechelid, me kuk diak el sebeched el tekoi, me tirka el kede mla ngar er ngii a teblo el kombalii er kid, e kombalii me sebechel de kilungii tiang, me ak kmal omdasu el uasei kid el mo nguu, e omes e ak ouchais er kau. Tirka el ulemuchel a Okinawa el ngar er a tia er a 1924. Me a kulengelak er ngike el merreder er a omenged er a Okinawa el ngar tiang, me el uasei, kau medengei el uasei 1924, e ng ulemuchel a yakiu er a Belau. Engdi aki mlo mechitechut er a kot el game, e mo mesisiich a ongeru el game, a rechad a Siabal a stop, e kemam tia ki mo yakiu el mer chelechang. Me ng ere kom kuk mla mo song, kuk mla mo diak a income er kemiu er tiang. Engdi mo outekangel el lak give up e molemolem e dosaod er ngii. Interesting el a rechad a Siabal a diak di ledu el uasei kede mesaod a ngikel. You know? Ng diak di lemei el uasei, ka me de lmuut el review er a lechemiu a ta, ng diak. Te mesaod er a ngikel e loba kederir a ngeso el kuk loba er a. Kuk ta er a subject el lmuut a ngar er ngii, kid a blsir tirka er a betok el tekoi. Me ng sel kuk loruul er a Marine Sanctuary, a rechad er a Belau, kede mlo osiik er a mo mengkar er tia el daob. Me te kora doltirakl a record el mla medung e ng uasei, aki meskemiu a ngar er a worth er a $75 million el diall me a cheluch me a employment. O, 10 el rak. Me kora lsal mo ungil a rengud er ngii, ng mera me a ongtir el uasei, ng di kemam el tang er a ei. Me kid a, me kid a kede, me kekerei el beluu, e soad a meklou. Me kede belsel aika el meklou el beluu. I see. Kede kmal belsel. Le a sel moreng sel kede Siabal e kede di kired el di uasei, mo open er tiang. Oh, I see, oh, I see. A lak tirka bo lak aika el udoud el mei e ng kuk mo diak a cheldechulel er kid e. Kede mla mes, di mle kid el. Ngar er ngii sel tekingir a rechad er a Melekeok. Sel obliil er a uasei, stop el mengidebau, le kom mo mechidebau. Omdasu a rechad er a Belau. Sel kurrenges tirka el chad er a Siabal, kede kmal mla mechidebau. Alii, a kot e te meruul er a Minatobashi. Se er a kot el mo er ngii a groundbreaking er a Minatobashi. Me a bterud a mechesang er tia el uasei, ai, te ngeltengat a, se kede ngeltengat er a rechad er a Siabal. E tong e a cheldecheduch er a omenged er a tia el Minatobashi, el diak a kangkei er a omenged er ngii. E a ucheterir el te meruul a dengki basi. Tia el melekoi, te kmal mla lochotii to the point el uasei, a rechad er a Belau a mind er tir a sei, di mekengei er tir te mesulang er kid. Oh, uaisei, se bla lebetik er ngii. A kumdasu kid a, me kired el mo stop el di olengitngit a ngerang, le kid a mo end up el di kid el mo diak a ngerang er kid er a. A lak lomekar kid e diak domengur. A rengum ak dengchokl e, ikei a chad er a news el, e tirka mengedecheduch e ngak a kmal dengchokl e uasei. Obo, a lsekum ak chad er a news aika el information el produce a kumes a kmo se aika ngera me ng diak, ng dirkak bo kudengei, aika diak kudengei el information. Information. Me ak uasei, diak, kid a kmo se, we have to do our homework. A kumdasu e tia kid a ta er a kired el mo ungil smaod a tekoi, e suub a tekoi, especially a meklou el tekoi, a kumes e ng mla mo rakt er chelechang. E kid a kede meruul a llach el di ta el sikang, eru el sikang, ng di mle remuul a llach el melechetel a klengar er kid. Me a betok el tekoi, me a kmo se ng kired el spend a temed el kasoes. E a cheldecheduch el osiik er a llemeltel a tekoi me a klemerang, me a reng. Mo dmak e meruul a tekoi el soad el mo di kid el melechetel er kid er aika el betok el ngeseu el mla mer kid. Ng diak, ng di ulekum er a tekoi me ke mo er a kabelment e oker a remerreder el uasei, aike el record el olab a rechad er a Siabal kom olab. Oo. Te sei, oi. Ng di ua tia el master plan el mrirellii, tobang. Ng di diak a implementation er ngii, me aika kid a di medechel a tanang. A tanang. Oh, I see. Kede uasei, aika kom mle medengei el ngeso e kid a kmal metemall er a. Ngak a mera ngar er a chad er a Siabal. Kirek el di uaisei, ngak a dengchokl e mla mo meruul. Kengei, kengei tirka me mla meskid a betok el ngerang. Oh. Uasei, wow, uasei kid a. Kede mera el chebuul sel. A ta el lebo er ngii a klou el tekoi er a beluu er a Belau, kede mera el ngeltengat el a resechelid a mleskid a ngerang. Kede mera el, alii, te di ulemeskid a ngerang, di ulemeskid a ngerang. El mo lmuut er tia el tekoi er a Olympic. A chad er a Taiwan a meskid a facility. Kede kmal mereng a sulel a Taiwan. E a obo er a, e ngoikid a rengeleked me a rucheled el mo er a Taiwan me te train er tir. Aike diak a ngeso el sebeched el rokui isei. Ng di ngar er ngii a chad er a Siabal el mlo mentrain er tir. Me sel bo lemerek aika el rokui. Me kede kuk mla medechel. Oi, le lak tirke, kede kuk mlo number 27, kede kuk, you know? E tir a kmal di remuul e mereng a suled e merael. E medengei el uasei kid a kuk diak de sal diak de mera el chad me kede metemall. I'm sorry to say, di a tekoi er a omenged a kmal kumdasu. Dimlak el kede change er ngii in the first place. Mle kirel di remuul a llechul a bul. E bai subedeterir el uasei, aika kid a llechul a bul. Me kede ngar er a eleng. Kuk dimlak el kede mo sei baketsu a ongelii. Kede mle sei betii a cheldaob er a rua chedeng me a ngerang me omkerir a chedeng me ng betii a lebo er a daob me a lediak el katsuol el mo er ngii me kaias er ngii. Ng di kede mla mei to the point el me a diak a kora ngera el sebeched el rullii. A lenguu me ngak a kmal diak kudengei el uasei aika el kerel aika, aike el online, e. Aika me den kmal mekemat e ng uaisei a Jackson, se di a Jackson e ng ngar er ngii a teblo el dilel, e ng uasei, a leko ngera a kerel tiang, e mo er a medal a Beliliou. A rechad a ngar er a lluich el mail a chimo er a ikel. O, me e teloi a Iroch er ngii. A Iroch me a Uaol er ngii me aika me del uaisei el mera el. E sel, ngka el obekuk er a Francis a mle rescue teblo er aika kid el diall er a omenged. Me aike el Tengos, aike el kmo ng locha ngar er a rengrak el mo er a Ngerkebesang. Sel Tengos. E tir a bek el 25 feet. E ng ngar er ngii sel extension er ngii el 8 feet. E te loia a Uaol er ngii. E di olekabes er tia el. Tia sel olekabes er ngii ng locha ngar er a eai el sikang e te kobesii er a bita el mo er a bita. E locha ungil sel, locha ungil sel, di loia se kid el GPS er ngii, me sel bo merek a te di omitokl el omekall el mo er sel bla lekot er a omuchel er ngii. E di melai. E di omdasu er ngii, melai ngii, e omdasu er ngii. Aika meringel el ureor, e meklou el ureor. Ng di el bebil e ng a uchul me a rechad a chetirir aikei. Metecherakl er ngii a Oruid, metecherakl er ngii a Temekai, metecherakl er ngii a Chedeng, metecherakl er ngii a Meluis. Betok aike el diak el mauel, me ng. O, bai se. Ng di rechad el mesaod er ngii, a mla di mesaod er ngii, el diak el sal mo ungil mesaod er ngii. Te bai mesaod a sulir el mer kid first. Se kid el mesaod a sulir el mer kid a kmo kede chebuul. Ng mei e beda beluu er a Belau er a. Ng di, me ng ngar er ngii a next topic, oi. Topic el soak el mo dersii, e di kot a kmo uasei. Ng kirem el mo kongei er ngii er a kudersii tia el uldasu le ng merael el mei el tekoi. Ng di, tia kid. Mo er ngii a Belau Games er a September 25, 26 el mo October 5. El ko ikel klekool el mla er ngii er tia el mo merek el mini games a mo er ngii. Me ngak a kmal kmo uasei, el chelecha el kora dirk ngar er ngii el tel, me a klekool e ng ungil de bo de rmii aike kid el kuk di kid el beluu, kede mo dmokl er kid el mo er aika el meklou el klekool el merael mei, le ng kmal ungil er ngii a kmal involve er a betok el chad a tekoi er a klekool. Me ng mera el ngar er ngii a chimo er a chad el kmo er ngak el uasei, e ngera me de kuk di mo merek e diak kuk di olengull e kuk mechar tia er chelechang me a kmo uasei a dil. A bo kultubed tia el uldasu er a Kausisechakl e bo er a idung a kuk mo sasimi er ngii me. Ng di sei kid a kuk kumdasu el uasei, ng ungil el tekoi el dolemolem er ngii, el tekoi er a klekool me, le ng ka medengei, kede mo mesisiich a iakiu, ng di ngar er ngii a bebil er a game, a kid el sebeched el mo mesisiich er ngii. Ng di kuk lak de kldmokl, e ng mla mo bleketakl, a lsekum ng diak a training, ka diak a practice, e ng diak a sebeched el mo mesisiich a klekool. Ng di ngar er ngii a tekoi el mulekoi er ngii a kumdasu e ng bai kired el diak de sal focus er tia kid el merael mei. E focus er sel school program. Chelechang kired el milsa tia el Olympic el de bla er ngii er tia el taem, el rak. E mesa ikel kumdasu e ng sebeched e remuul el mo kamok er a skuul. Uaisei. Le ng a dongoit a skuul, el tirka kuk mo mengoit a skuul e kede me kldibel e kede omekar tir e kuk klechedaol. Kom change er a sports el mo klechedaol. E a ngak a blechoel el omes er a YouTube. Chelechang ngar er ngii a Little League er a softball game er a beluulechad. Little League er a softball er a redil. Diak el sechal. A resechal a ngar tia el iakiu. E a 12 me a 13 a redil el ngalek er a skuul er a Merikel a ngar er a fast pitch. A uchul me sel bedekesiuekl er sel 16 a rekid el mo chang. E kid a dirkak a ta el dorutech tia el tum, kede osiik er a chad, me se tir a mla grow up to. E ngar er ngii a dilubech el tekoi el kirel Olympic el kumdasu e sei a kired el kirel a Belau el mo, lsekum kede mera el focus er ngii, e ng kired el focus er ngii big time. Ngar er ngii a ngka el grandson er a a George Kebuol. Ng diak, grandson er a Benita, ngka el sister er a George Kebuol. Oh, ng uaisei, ng uaisei. Me a granddaughter er ngii. E le ngka el granddaughter er tir a ngelekel a, a lsekum ng diak mistake e ngelekel a Ben. Me a Alex. Ngka el ochedal a George, a Spangel, me a Alex. E ng ngar er ngii a ngalek el redil. Le ngiluu Belau er a Seattle el mei. Me ng mle shortstop er a softball er a beluu er a Belau. Kekerei el ngalek el redil a 16 a rekil, 17 a rekil. E a last week ak ngar er a blik e ng receive er a message er a rechad el fan a tekoi er a sports el mei er ngak. Seattle Mariners. A le Seattle Mariners a stadium er a iakiu er a Merikel. Sel kesai el chad el tokubets el telael a chad el mo mes aika el iakiu. E se team er a Seattle. Team er a Seattle. A professional. E te post er a medal a ngalek. Me a interview er ngii er a screen er a beluu er a Seattle. You know? Ng deserve er a, ngak di mla bo kudengei el uasei ng kausok er tiang. Bai Seattle a mle interview er ngii e ng uasei, kau mekerang e mokeroul er tiang, e shortstop er a Palau All Star Belau. Me ng uli, that's where, e a rokui el chad a mo semeriar el mo er tia el tekoi er a sports. Le ng kede, e ak di denges el uasei ngike el shortstop er a Seattle Mariners. Ngike a sponsor er ngka el ngalek er chelechang. Mla rodelii el mo olsisechakl er ngii er a, ng omekall er ngii el bedul a ngar er a medad el klebesei. Me ngka a medal a siasing er ngii, mesaod er a beluu er a Belau, me a siasing er a skojo er a Meyuns, me a rokui el tekoi, ng di sei a kirel a beluu er a Belau, se tirke el Oa Matthew. For example, Oa Matthew. Ng kirel ngar er ngii a kemanget el interview el mo er ngii el uasei, kau kemiu el kerang e di 18, 17 a rekil. E ngar er a training er a kmo ngke el omek di mle nguu Belau me kede mo proud er ngii el rokui. Ng di ke medengei, ngak a ulemes er sel kot el game er kid er a fastball er a redil. Er a kid me a FSM. A rechad a mle 12-2. Ak di tilobed el merael. Ngak tia el E di kudengei el uasei ngike el ngak a ousekool. E le ng di ngii el ta meduch kid el rokui a tenged el ousoftball. Me a uchul me te, ng ua el di le ngii el uasei ngka ng medal el ngeiuul, ngka ngeiuul, ngka ngeiuul el mo er a Belau. You know, me ng mle kirel e kede mo omat. Le ng ngalek a skuul er a Seattle e. Ngka a 16 a rekil, me ngka ngalek er sei, ngka kiei er sei ngii me a demal. E mla stand out me ng mla. A demal a lekong, ngar er ngii a private business er ngii. Ng di ng te ouchais er tir el uasei ng mla kora, telkib el advertise el uasei a tirke kid el chad, tirke kid el kekerei el iungs, a sebechir el chad er a sports. You know, by herself. Me ng kired el instead er a focus er aika kid el mo klou el kledaol, e ng ngar er ngii tirke el superstar er a, even though ng dimlak bo dekats aika el rokui el game, e ng ngar er ngii tirke el kmal mle meduch el buik el ngar er a delongelir. Tirke kired, telkib el mesterir a chetengakl. Ng diak di dongu. Ng kired el mengoias er tir. O, ng diak di mengoias er tir el kmo uasei, o, tia ko kmal mesaul er a beluu me a ngerang, e. E mesa aike kid el klekool el domdasu e. El a uasei kid, sel 3 on 3 er a basketball. Me ng ngar er ngii ngike el buik el kmo ng mle, mlo diak a sebechel el mo ousekool el kmo ng mlo late, O, o, ng diak mle telkib me ng songes a rekil, disqualify. Ng di ua ngke kid me a iakiu, me a resechal merdil er a softball, me a omengid el deel, me a klaibedechakl, me a 3 on 3 er a basketball, me a omis, aike a bai instead er a di oldak er tia el rokui el doruul er ngii el mo klou el kledaol e de bo mo er a dekar. Let's put them in our school. Diak uaisei. Diak. Kid a mera el diak a. Le ng diak. Kede mekesai el chad me ng chitechut a private sector er kid el olengeseu er a otobed a udoud el mo er a, me a rechedam me a redil e kede kuk mekngit a keizai er kid. Me ng kired el mo er a skuul, me ng part er a kmo er a skuul, ke mesuub, ko mesa film, e mesuub er a rules, me a. Me kid a hire a chad el meduch el ouiakiu el mo sensei er a, e sebechir el mera el aika el beluu, me ng olsisechakl er a chad er a mera el tekoi. E ng ngar er ngii a PE, sel afternoon, a 45 minutes, 1 hour. Ng di ng diak kumtok er a sel bo er ngii a Olympic. Ng di ng ua di dekor a, aika el klechedaol, sel bo er ngii a klechedaol, e kede di mouseng er ngike el meduch el meloik e merekong. E tia el rest a di mle er a klechedaol. You know, me ng, a kumdasu e a Belau a kirel focus more er a uase te ngar er tirke el mle. I see. E kora el kmal mlo klebokel, kltukl el meduch. E desterir e debes a. Le kom kid el ngalek a kmal omes e ng kora omes e ng mo sas a luchek el. A kekerei el Merikel. Oh, I see. E tir el interview er ngii live er a screen er a. Ak ngar er ngii a copy el ngar er kau kid a news me te merous aika el mer kid. Di ng interesting el uase sei a mla rullterir el mla er a rokui el chad er a sports er a Merikel a omditm er ngii. Oh, I see. Di omorael el me klou a sports a dirrek el mengid er a skuul el mo er bab. Oh, I see. A lsekum te omes er ngii el mo er a high school e te mo siik er ngii el omsa ngerang. Me ngike el Matthew me ng uaisei. Oh, I see. Engdi Belau a diak. The only time el appreciate er a Ben er a Eob, se er a lebsa torch er a. Oh, I see. E tirke el mle ngar sel era er a Ben er a Eob a medengei el uase a Ben a mle kekerei el buik e te lua el ua Martin Misius, me a ua Martin Sokau, me a ua Mesak, one of the best. Kau ng dimlak mo ouchais er ngak el uase ng ngar er ngii a lililik er a team er a Venezuela me a Puerto Rico ng kiei er a mlo sokor. A rally miss. Oh, ia, e a kurrenges el ko ngar er ngii a buik er a Belau el ngar er a Hawaii. El ngelekel a Sano. El ngar er a, Ng uaisei. Oh. A lekot el ngelekel a Sano, el dirrek el meduch el okiu. Ng di kid a diak a kid er kid. Kede klechedaol e merekong. Ng dirrek el ngar er ngii a chad el mo dengchokl e mesterir tirke el, aike el klekool e kede evaluate e suub el kmal mo ungil. E mo medengei el uase kid a sebeched el mo er a, aika kid a kid a sebeched el. Sel 3 on 3, a tirke el buik el mo er sel 3 on 3 a di rulak me soak el mo smecher el leng. Ng diak el ba, ng di se diak el sports er a klemanget el ua rokui el basketball court. Sports er a rebekerur te MCC a rengrir. Tirke el buik er a Belau a kmal rirellak, a kmal uase tia ngak a ulemes er tir, ngak a ulemes er tir, kmal mera el mlo mechas a renguk, ngak a obasket el kmo uase tia kid a chimo er a klekool el kmal kired el mo oeas er ngii er a beluu er a Belau el sebeched. Le tirka, a rechad, te mekekedeb er a buik, e sel bo ledechor e te ngar er a olengelel a buik er a Fiji. A sokl a, le kuk uase tirka kid a kmal kired el mo kuk er ngii. Te meduch el buik. E lak a last el, a diak, a ta er a soak el di dulii er a government er kid me kede kmal mo ungil observe er ngii. A la, el chelecha el ongeuid el buil, especially ongeuid el buil, me ongelolem el buil, me chelecha el ongeai el buil. A rechad el mad a tutau a kmo medengei el uase ng mlad a ngirkungil. Oh, ak dirrek el dirk mlo medengei. You know, every day el mad a chimong. E every other month el mechell a chimong. Tia kede ousbech el meluluuch, mo diak a kerior er ngii el beluu, kede ousbech el reshuffle a budget er kid me a rechad el rokui a mo, le stress kills to me. I see. Kam kora ochotii a uldesuem, tia kede mekerang er ngii el, I'll give you 3 minutes le ng medechel a di kesesei el bung er kid. Ng diak, ngak a dirrek el mla mo er a renguk el ng. A bisek el mo er a morgue, a dirrek el mla mo mechas a renguk er ngii. O, le kid er chelechang a di smecher el mle liuekl. Tia kid a osengek er ngii a kumdasu e ng combination er a stress, me ng mla mo meringel. Aikang me a dirrek el kall el dongang. A dirrek el aika kid el kuk, aika el mondai er a delongeled. Aika el mondai a dirrek el orechedii a kodelled. Di ta er a kmal kired, a kumdasu a ta er a kmal kired el kudmeklii a rullii el mo kedeb a taem er a kemeldiil. Ak ouchais er kau. Diak a bo lekedeb me kede mad. E te sa. Diak, se mle mdengchokl, e kulengerachel er ngii el, me, el mad a, kede mo er a morgue me te soak el ak mle dart me a dengel chad. E kuk ngar sei el uasei, diak, e le kede kuk mo meeting er oingerang, e mo melakl er oingerang, e le dang, me, kede di meruul a expense er kid me a temed, me ak mla meluluuch er a rechad, te orechedii tiang, le kodall omad e ng kirem el mo medakl. Me kid tia el medengei er a, me kede di mad a chelechang e medakl er a klukuk. Kede di mo remurt el tia, ikap kais e mrongel. Ng diak a sebechel a chad el mo chad. A kumdasu tia kid a ta er a uchul a stress. A uchul a ikang, kede dirrek el kuk mo mengudel a, mo kede mo dengchokl, sel debo er a morgue e ng kuk mermai el rrom el makal. E lak, sei kid, e kede kuk mo er a meeting, me kede kuk mo meruul. E kede kuk mo a kemeldiil, me kede kuk mo meruul. Er a di chimo el chad, e kuk mo a cheldecheduch, me kede mo a me spend a udoud, sel domes e ng kired el mo, ei, enough is enough, hal, kodall a chad a mla mad. Becherei me te kuk mo deklii, e bai domes e mekerreu er tirka el dirk chad. Oh, I see. Diak, el a kede mo soiseb er a, lightning, me se kid me ka mo kora. Ngera kora kuk di soam el kmung e da. Diak, ngak a ngar er ngii a chimo er a tekoi el kumes er ngii, kuk tia kudengei ngka el beches el chad er a news er kemam a luchesii a story el nguu el otebedii er a ika me tilobed er chelecha el tutau er a tirka el kuk teim el ngalek el beches el di el Belau. Ngak a kora meketeketang el kungil el uasei, e ak mla oker a redil el uasei tia el beauty contest. Kede mla er ngii me kede mlo er a Nauru er a 2 years ago, e molekoi a dirrek el kora mlo mekerior me ng ngka el ngeleked a kora dimlak a nguk el ngai. E mei, e cheloit el mei er chelechang. Me a kuk kumdasu e chelecha Independence Day mera el mei er a October 1 a kuk mo er ngii a beches el mo. Ika, e diak a kuk mesa tia kid el beches el kuk sel group er a rechad er a rengeasek el kuk mla mo dmak e di bechii tia kid el ngalek el kuk compete me ng di el Belau. Ng kora, you know, something new, something different, me ak mo tia kid a beches. Me ak kora omes er ngii dirrek el kora di kemenguiu er ngii el uasei diak, ng locha sebeched el kuk rullii el instead er a beauty contest el follow er a rechad er a Ngebard. E kuk rullii tia kid el a kuk tekoi er a rengeleked el melilt er a ungil sel di el Belau a kora. Me ak kora dirk, ng ua kora dirk blank el kirel, di tia story a mla mei me ng, ak kuk dirk oltobed a uldesuem el kirel sel. Ak kumdasu e ng ungil kid a, beauty is in the eyes of the beholder. Ng kid el di kid el siik a, ng diak dosuub er a anybody. Uaisei, uaisei. Ng kid el kuk di mo dengchokl e se ungil a se, ng ua, ng kid el dedu ng Miss Palau, ng ua tang. E base er ngii el di kid el obekid. Sel obo er a beluulechab, e sel dulu a se ng loik er a beluulechab. E ng diak a chichibando me a ngerang er ngii, you know. Ng loik er a beluulechab, simple. Me kede kora mle ngar er a oh my God. El mo chelechang e ng kede, ak kora omes er a osengek sel kumes tirke el ngalek. Te ngar er a trends. Te oumera er tia el tekoi el uasei kemam a chad er a beluulechab. Di ungil omes a ulumam me a ngerang, di kemam, we're here to prove el uasei a beluulechab a beluu. Me tirka kid el di el Belau a kumdasu ng kired el osiik er tir, e support er tir, e help er tir. Me ng diak el kuk bo el grant a orrurt er tir e ng kuk mo er ngii a condition er ngii. E rurt er tir e ng di tir, tirka sebechir el di tir siik a ungil el ngalek er Belau, di tir kudmeklii el mo ungil. Sel de kuk bechil er a government el ua a Christmas me a Thanksgiving me a senior citizens me a, e ng mo uchul e ng mad a tekoi. E a resechal a mekerang? Kuk a resechal a ika kid el sports el kuk dosaod. Aika a kuk klungiolel a resechal. Le ng kid a medengei el uasei, a remeduch el ngar er a Belau a ungil sechal. Me a remeduch el kede mla odekial a tekoi er a sports. A da Siabal a ngiluu a klaibedechakl el otungi kid a, el kede mla otungi a klaibedechakl me a basketball. A physically fit el chad a ta el ungil chad. Me ng mo diak me aika el domes er tirka el ngar er ngii a omesuub el kilsa er a Facebook er a Merikel el ngalek er Belau. Tirka el ngalek er Belau a mlo er tia el omengat e meloik e mengat e kuk mekedelbuch er tirke el ngalek er a Samoa el ngar er a Samoa. I'm just saying. Okay. Ka bo er a lightning er kau, e? A lightning er ngak sel mlo merek e Ngirmang el show er kid. E kede kora mlo touch er tirke el ngalek er Belau el mlo soldau. Sel a ta er a ikel show er tia el blai el kmal mle betok a rechad el respond el mer ngii el ua el kora. E sei kid a bla knguu er tia el uldasu er a mo soldau. Kot el uchul a lengar er Belau ng diak el bo er ngii. A techall a di mo er tirke el kmu te rua techall, ng diak el bo er kid el rokui. E a klsoldau er a Merikel a mo er kid el rokui. Ngike el soal a mong a, ng diak obong el dukau ngelekel a Moses, ng diak. Ka mesa sel olbedabel, ka mrurt, sebechem, e ke mong. Me ak kora mo ngar er ngii a rebuik el ua el kora kmal melekoi er kid el uasei, bo modengei el uasei a Ngchelebulam a uchul a ki mo join er tia el military, le ng ungil a udoud er ngii, e ungil a retirement er ngii, ungil a Medicare er ngii, you know? Yes. Kirel a rechad er a Belau el mekar, aika a uchul er tirka mo soldau. Tirka a miss er tia el chelebuul. Ng diak el tia el chelebuul. Tia el pristine paradise, Palau. Ngar er ngii a miss er a paradise. Somebody gotta think of that. Di sei kid, kam kora mo ungil omdasu. Tirka el buik er a Belau el ungil ngalek me a remekekerei el ngalek el 17 a rekrir, me a 18 a rekrir. E tobedal el mo soldau. E me ak mengedecheduch er a kuk ua el mechas e ng uasei, e a most el diak el ungil taem el bo msoldau, el chelecha el taem el beluulechad a merael me kemad er ngii. E possibility er kau el mo PTSD a klou er tirke el kuk di mlo soldau er a diak a. Dimlak a mekemad er a beluulechad, tir me ngka er a base, e kuk di prepare er tir el mo er a mekemad. Ak di sei kid el ng, tirke el mle concern er kid er a tekoi er a mekemad, kom kmal mesulang, tiang medal tia kid a uchul. Le lsekum a Belau a diak el ngosuterir a mekekerei el chad er a Belau me ng a option er tir a mo soldau, something should be done. Something is wrong. Uaisei. E kau lightning er kau. Ng diak, sei kid a di soak el ouchais el uaseng ak melsar a TV er a kesus. A rechad er a Eisei me a rechad er a Koror State el ouchais el uaseng ng kuk mla mo er ngii a dengki me a lepto er aika kid el delualu el ralm er a chelsel a mla mechut el mlai me a lechub e ng baket me a lechub e ng bead e ngerang el ngar er a obliil. Ak kmal dengchokl el omes e diak, e ketengek el mo medengelii. Ak omes tirka el mekekerei el chad el mesaod, ak kmal kired el mo kerekikl me ak kmal olengit el uasei mesa sel program er a, el tilobed er a APFM, el video me a radio, el olengit el uasei bo mkerekikl aika el kedmokl. E mla er a Koror State a mla rullii a Eisei er tir, me chelecha te mesaod me tia el klou el government me ng merael a Eisei er chelecha el taem. Me ng kmal klou a ultutelel a dekedmeklii el ng uchul a secher. Me aika me ak kmal olengit el uasei dekedmeklii e kid tia el di kaimekmad e kung, le dirrek el omdasu, aika el kodall a chad, aika kid me ke, Me kid a mle tutau a bedenged me kede mo dengki me. O, oi. Okay. Sei kid a, e di kuchais el uaseng, ke rubak a mlad er chelechang elii. A Ngirkungi. Tutau. Ng kmal mekngit a renguk er ngii el ng kmal, ak kmal medengelii, kuk ko ki kmal kaukledii. E by the way, ngke kid, ngke rubak sel, ngke ongedei el rubak, e. Se er a lebo er ngii a tia el kuk mondai er kemam er a, mondai er ngak, er a rubak er a Melekeok, ngke kid a kmal, te er a kmal me support er ngak, ng di ngak a rubak me kuk uase, udelei, a kulengeseu er kau, ng di ngak a kmal ketom a ngerek, kmal mekngit a renguk er ngii el ng mla mo smecher a Steven Sebalt. Kom kmal mesaul el rokui e sei a Kausisechakl er kemam me aki omdasu el uase aike el kuk ki bla mad el terung a tekingel a beluad el rokir. Aika a mera er ngii e ng diak a tekingam. A di ki omes er a beluu er a Belau el kuk te ngar er a osengir a rechad er a Kausisechakl. Ngike el bebil er a tekoi el lak dedu er a delongeled, e kede di olengeng e ng metemall. Me ng ngar er ngii a chimo el rubak el kuker er ngii el uase kemam me ng ngar er a uldesuem el kirel tia el Kausisechakl. Me uase ole, mo blak a rengmiu el ikel mius el diong, a dmolech. Me ng diak el mecherechar, ng di kmal klou a iubt er a btil. Me ng, aki kora di nguu el mo er isei, e mereng a suliu el rokui me er a chelecha el Sunday, hopefully, er a chelecha el Sunday a Jackson a mla mei. Ng di ki omdasu el uase chelecha el Sunday a okiak er kemam, aki mengedmokl er ngii el kirel a daitorio er a Belau. Me ng aki mo announce er ngii el kora rebek el chad el rokui a lsekum ng confirm el uase chelecha el sils e ng 14 el kebesengil a chelecha el ongeai el buil. E a president er kid el Tommy Surangel Whipps Junior a mei. Next week, tia next week. A mei guest er kemam. Ng diak el soal el mo er ngii a ileakl el show er ngii, ng soal el mei guest er kemam. Me aki honored el nguu a daitorio el me kuk olecholt a uldesuam me a ongtimam me a kermam el mo er ngii, e hopefully ng kede kuk improve er a telkib er a klengar er kid. Me kuk kmal mesulang, e sei a Kausisechakl. Doureng a sulang, Ngirmang.